ces mots, vraiment, j'avais cette revendication-là de me dire je suis algérien. Alors, ça avait le sens que ça avait le sens effectivement de l'histoire de mes parents. J'étais un enfant de l'immigration et je disais, et je pensais, et j'étais un Algérien. Plus tard, j'ai eu une autre époque. Alors, je ne sais pas où était la frontière, mais peut-être à force aussi de voir certaines portes se claquer devant toi, tu te dis à un moment donné, je suis français et je vous emmerde. Tu vois. Et effectivement, aujourd'hui, je me dis que tout ça, c'est absurde finalement. Et ça n'a aucun sens parce que de devoir te positionner par rapport à un point géographique, moi je suis né par exemple à Roubaix, à 500 mètres de la frontière belge. Donc pour 500 mètres, je dois trouver les raisons d'être fier d'être français, là où j'aurais dû trouver les raisons d'être fier d'être belge. Enfin, tu vois, ça n'a aucun sens. Donc au bout d'un moment dans ton parcours, tu comprends que tu te positionnes par rapport à des valeurs, à une façon de voir et de vivre la vie. Est-ce qu'on peut compter sur vous? Assalamu alaikum. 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 On a des identités multiples, alors c'est vrai que c'est la question à la mode un peu en France ces derniers temps, la question de l'identité individuelle et même nationale. Donc voilà, moi j'aime cette idée d'identité internationale. Alors effectivement, j'ai ces origines-là qui sont... l'Algérie, c'est le pays de mes parents, c'est le pays de mes ancêtres, de leurs ancêtres. C'est de là d'où me viennent toutes ces histoires qu'ils m'ont racontées, toutes ces histoires que j'ai pu aller chercher, que j'ai pu aller fouiller. Et peut-être que dans cette idée-là du conteur, moi j'estime être un conteur urbain, et peut-être que c'est cette tradition-là qu'on avait en Algérie, et notamment chez les Kabyles, où il y a une grande tradition de poésie. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui boivent, et qui boivent et reboivent, et qui reboivent encore. Ils boivent à la santé, des putes à Amsterdam, l'Europe ou d'ailleurs, enfin ils boivent aux dames, qui leur donnent leur joli corps, qui leur donnent leur vertu, pour une pièce en or et quand ils ont bien bu, se plantent au ciel, se mouchent dans les étoiles, et ils disent comme je pleure sur les femmes infidèles. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui boivent, et qui boivent et reboivent, et qui reboivent encore. Ils boivent à la santé, des putes à Amsterdam, Brel, c'était ça, c'est un génie hors norme, à la fois dans l'écriture, je parlais du conteur, les histoires qu'il te racontait, les mots simples qu'il pouvait mettre au service voilà, d'histoire et puis te plonger dans cette histoire-là. Du fond de ma cité HLM, jusque dans ta campagne profonde, notre réalité est la même, et partout la révolte gronde. Dans ce monde on n'avait pas notre place, on n'avait pas la gueule de l'emploi, on n'est pas né dans un palace, on n'avait pas la CB à papa. On a perdu quelque chose qui nous liait à la terre, on a perdu aussi un sens de l'humanité finalement, parce que ce qui compte c'est la grande course. Tu vois, on est tous sur la grande autoroute, il faut aller plus vite, plus loin, plus vite que l'autre, plus loin, et puis et peu importe celui qui trébuche à côté de toi, mais il faut que tu traces. Ils nous parlaient d'égalité, et comme des cons on les a crus. Démocratie, fais-moi marrer, si c'était le cas on l'aurait su. Que pèse notre bulletin de vote face à la loi du marché? C'est con mes chers compatriotes, mais on s'est bien fait baiser. Moi on me pose souvent la question par rapport à l'engagement politique, notamment là c'est en pleine actualité avec cette chanson-là On lâche rien qui effectivement a été repris dans les manifs et pour laquelle nous aussi on a joué le jeu, on est allé aussi sur place, on a apporté notre petite pierre à l'édifice. Moi je dis juste que j'aime bien cette place de Saltimbanque. Merci.